Севкавказ-Энерго-йы кусджытӕ рейдты рӕстӕг рабӕрӕг кодтой 14 хатты адӕм электрон тыхӕй ӕнӕзакъонӕй кӕй пайда кодтой, ахӕм цаутӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыйбӕрц электрон тых, зӕгъӕм, Ӕрӕфы районӕн уыдаид 2 боны фаг. Закъонхалджытӕ сты иууылдӕр хицӕн адӕймӕгтӕ. Ӕппӕты фылдӕр электрон тых давынц Дзӕуджыхъӕуы. Уым байгом кодтой дӕвдтыты тыххӕй 6 акты. Мӕздӕджы районы ахӕм адӕймӕгтӕ рабӕрӕг 3. Закъонхалджыты фылдӕр ӕрдӕг пайда кодтой, нымайӕн прибор кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй. Севкавказ-Энерго адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕны, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ дарддӕр дӕр административон хъуыддӕгтӕ кӕй гом кӕндзысты. Ахӕм уагхӕлдтыты тыххӕй хицӕн адӕймӕгтӕ фиддзысты ивар 10-ӕй 15 000 сомы онг. Юридикон организациты хицӕутты та сӕ дзыппытӕй исын хъӕудзӕн 100 000-ӕй 200 000 сомы онг.